Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fura Ruáingar hoódar dó báiyain, dhíbu dimare de duggún asó tuáñra. E cúzuk, e mouka zibonor mazé no faiba tuáñra. Meherfani gorí tuáñrar átot fót dóri añára. Tuáñra zedún juan fuain asó bekkún fura Arkanor mazé gólogói. Tuáñra e mouka zibonor mazé lon no faiba, añáráre bicí cúzuk diyé Bormaye. E mouka ar no faiyúm. Tuáñra zeéne fare éne, tuáñra zeén gorí fare én gorí. Tuáñra fura zedún kemor mazé juan fuain asó bekkún gólogói. Kemor juan fuain zeduggún asé tuáñra bekkún gólogói. Tuáñrattú meherfani gorí añára át dóri fót dóri mat sai. E mouka no faiba de tuáñra. Endilla mouka añára zibonor mazé no faiyúm hoillar báiyain. Hétolla hoódar de tuáñra meherfani gorí tuáñra gólogói, gólogói, gólogói. Ottó ene añára ibár mazé dec loi no faile ar zibonor mazé añára dec loi no fariyúm. Hétolla tuáñrar hoódar de báiyain, tuáñra ar Bangladecor kemor mazé tuáñra ar fori no táikko. Añárar báiyain beca beci mojbulot, beca beci mojbulot mazé beci lorai mare. Tuáñra meherfani gorí tuáñra gólogói, gólogói. Tuáñra endilla mouka ibá no faiba de tuáñra. Ottó ene tuáñra zeén gorí faro én gorí tuáñra daira añára sáñti fuaindor fúañti tuáñra ógoi. Sáñti fuaindor modot dogói, tuáñra ibá no faiba de mouka. Ibár mazé dec loi no farile zindigi mazé no fariba tuáñra. Hétolla hoóidde báiyain, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñra meherfani gorí gólogói, gólogói, tuáñra e mouka ibá no faiba. Zeéne fare héne tuáñra gólogói, Arkanor mazé gólogói. Dehón né Mog fura bekkóttu gólor gai de. Indiattú uthi, Nepalottú uthi, Bangladecóttu uthi, untú ki ottorikka zedún Mog asé bekkún Arkanor mazé gólor gai. Hétolla tuáñra yó meherfani gorí gólogói báiyain. ARSAr postor mazé lekédde, meanwhile, toi postor foila word. Meanwhile zibá niki asé, ibár 15wa adverb asé. Motolob, 15 dhoilla mani meanwhile ibáye buzai fare. Zen niki for now, for moment, for the present, for the time being, meantime, in the meantime. Toi endilla endilla 15 word asé, ibáttu adverb asé, meanwhile ibáttu. Motolob, e thaimor uore hoilé hoó, e hálotot hoilé hoó. Toi ARSAye hoódde e thaimor mazé, e hálotor mazé, giyói de, guzori giyói de thaimor mazé, hoódde kessú manúic ókkolé zani fúniyóre, hoódde video ibáre ya, ítara uggúa postor mazé video tuillé. Video ibá honnúa? 2020-r video. Te maincé ibáre attack gorédde ki hoiyóre? Kessú manúic ókkole hoiyé dé, meantime or 15wa adverb asé kiyólla hoiyé dé, 15 dhoilla buzí faribólla. Toi 2020-r mazé ARSAye uggúa video niyalail, ibáre hoto zone hoto dhoilla hoi attack goijjé. Motolob, meanwhile kiyólla diyé dé, e thaimot endilla attack gorér. Onorá zeén social mediar mazé attack goródde asó, iín ítara fúinne dé tálla meanwhile diyé dé foila word ibá. Toi 2020-r mazé zibá niki hoódde, añára Bormar hókumot loiyóre, Bormar fous loiyóre zibá niki mukabela goijjílam, íbare hoóde kessú maijjé, endilla uddúa hoóil attack goitté goitté íba hoóde Mog bagiré maijjé dé, Mogoré maijjé dé, hoto dhoilla hotá hoóil. Kintu hoóde íba hákikotor mazé haré maijjílam né añára? Mog bagi, giya, Mog bagiré no mari, Bormar fousoré maijjí dé. Toi ar video íbaré dhoilla bodhoilla de asé torika loiyóre añáráre attack ókkol goijjíl. Hóde íba video íba tullílam de añára hoótte guzori giyói de hóde 2020 mazé. Maijjílam de añáre military re. Sendilla onorá la buli arekkán gura mikká gorí post leikké. Hóde hákikotor mazé giyói de hóde 3 dinor mazé, aziya ho tarík, 7 tarík. Giyói de 3 din ibár mazé añára hóde duwá mukabela goijjí, dhoóñr dhoóñr. Toi mukabela íbar de asé video, photo, añáráttu asé, zetúnor lage túnor de asé, añára ki goijjúm de, daháiyum de, share goijjúm de, motolob, endilla ariya. Hóde abar, time ibár mazé eddúr añárár hotá céc, cúkuriya. Buzí faron na, iín de asé ahol ola maincólla icárar sáte hoiyé diya. Main wail diyóre. Buijjó né? Toi dua goijjó mor báiyain. Endilla arekkán. Dui, tin, sair, fañs dinor age hoilam de hóbor, ya arekbar ana foijjé de. Kiyólla? Social mediar mazé ólu bandor zibá niki asé, ya. Toi ólu bandore ziín niki military Telegram channel or mazé Min Cheng zibá niki asé, ítar channel or mazé kessú nuwa nuwa foto ókkolore, ziín niki social mediar mazé share no, endilla Mog mora foto hodinore, ítara de asé aní ARSA lla buli juab diyé, hare, Narinjara zibá niki Mog bagir media asé, íbare, ín onoráre aziya báñgi fua foredde. Kiyólla, ólu bandoror hotá loi tuáñráttu biccác laibo, ói fáñlla en laibo. Noóite aijjó zaillar diya, lal diyattú hái Arkanot mari no fare. Foto ínore di, Nobi Husene de asé, edún edún maijjé manúic en hoiyóre de asé, statement ekkán lamba gorí lekí foto ín diyóre, Nobi Husenor namó asúa. Lekíyóre social mediat duñrar, beca beci ARSA re galali gorér. Hóde ARSA ye hóde video re hóde edit gorí gorí óre haçi haçi óre hóde bana de. Nobi Sinna hóde haçi haçi edit gorí no bana. Ó mor bái, ARSA ye video hóde ínore zodi haçi óre banaito buli, tuáñrar dóilla beçain de. Óto uddá no faitá. Ítara haçi no bana de ótolla eto dóilla gal mari banai farodde, gal mari farodde. Ítara zodi video re añára hoilam action goríbolla, edit goríbolla, no goré, ítara direct zeilla video goijjé, eilla tuli diyé de tuáñrar muntu, koumor muntu. Ítara hone iba duniyare daháibolla diyé de no, tuáñrare daháibolla diyé de. Tuáñra íbare hoto dóilla, zeilla añárar decór mazé goru mucóttu dud dúa hoó de húnni dúa, sép di dúa ne, giya di dúa ne, añár gorure añí fundóttu zora háiyum ne, nun di háiyum ne, fundóttu nun di háiyum, hoó de íba honnúa. Endilla hoó de hotá no hoó, añárar Rohingya hotár mazé. Toi iyó de asé endilla, ítara uggúa video, yátoba ekkán hóbor, yátoba ekkán foto zodi niyalai de óito gile, tuáñra begairot ókkole hoto dóilla attack ókkol goró de. Hoto dóilla elzam ókkol lago de, hoibor moto nai. Tháro de, tuáñrattu are elómdar, ahol ola, politician ola, ar duniyair mazé honikka nai. Ó begairot báiyain ókkol, Rohingyar attack goródde begairot báiyain ókkol. Zibáye niki RPG marer, íba uddúa degree loiya. Tuáñra ziínoré niki attack gorór, ekkán tuáñrare dahái di diya, sirif aziya foila bar. Zibáye RPG marer, íba degree loiya, tinnúa degree loiye, Aikkafor university ttú. Begairot ól, hon hon siyasot, hon hon decór kune kune zai, rumor mazé boi boi, cúndor gorí gorí abbe sép di diyóre siyasot gorí gorí óre de asé. Ítara Allahu Akbar hoiyé de, yián endilla óiye de. Hóde ducmon ókkole fúnile yián mazé hóde bum galaibó. Ítarattú foran nai niki? Zune Allahu Akbar hoór, ítara bútore elómdar nai niki? Naki úde tuáñra elómdar de? Naki tuáñra beci buzó de? Naki tuáñra beggún Rohingya koumor buzóiya tuáñra? Nam dóri to hono no hoóir. Kiyólla, onorár nam dóitto dor lage. Etto ottór manúic tuáñra. Etto ottór elómdar ókkol. Macállah, tabarakallah. Zettór ottór de asé attack ókkol gorór. Tár odde ARSA r mazé hono politician goré de, hono siyasi, hono lawyer, hono kessú nai niki? Ude hátiyar dóri dóri niki Arkanor zominor mazé longi findi findi mani dol oli duñredde. Ítara no buzé niki Allahu Akbar hoi dhang maredde, ín tuáñra bekuf ókkololla inna gorí video banaiyóre diyé de, buzó goi na. Tuáñra bekuf ókkololla banaiyóre di ferai diya. Ítara aziya Arkanor zominor mazé 2024 Disemboror 25 tarík óite aziya 7 tarík Januari 2025, 2024 or 25 tarík, aziya 7 tarík, 2025 or. Ei foijjonto keéngorí maramari gorédde, keéngorí mukabela gorédde, tuáñrare honó video foto iín diyé né honó? Zibá tuáñra bekufor director olla zibá video niyala diyé, tuáñra íba deikkó dé. Afsus, honó ham no táke dé ni tuáñrattú? Córom no lage né ki? Acá feçenir fua lengíyar fua súa. Uitará attack gorér gorér, lengíyar fua lengíya, hotodin ikká goríbo, hotodin ikká goríbo lengíya. Tui uçá cúndor gorí, ore cúndor gorí duwa bát hái no faros, mazur. Tore kiyé fai di tarar fúañti tal diya. Ar zune ARSA re buddí ókkol dór, hóde duniyai endilla hoibó, Al Kaida hoibó, Indiyar mamala ziyán niki óiye, hondilla hondilla óiye de ze politik ókkol ítarare siyasi ókkol zeilla kutta kuñre, giya wa badum mac óile kutti kuñre loi zaiyóre biliba ódde ibá añár guñça en hoiyóre dahá endilla gorí buddí dódde niki? Ítara tuáñrar buddí bar loibo né, tuáñra hotá hoddé fúnibo né, ar tuáñrattú hotá hoité yiáne córom no lage? Añára to hár thaime thaime ítarar loi ducmoni gorí de falla, ítarare attack gorí de falla, ítarare faile mottor, ítaralla statement lekíyore ítarare hótom goríbolla kucíc gorí de falla, manúic un falla añára. Añára ítarare dei no fari un falla. Duniyar muúntu aam gurufór nam dóri, ARSAr nam dóri no fari de añára manúic un falla. Aziya hon hálotor mazé, hon thaimor mazé aiyóre ítarar video re dóri ítarare buddí dir. Ítarar video r mazé goloti óiye de yián dahái dir. Córom nizottú nize ekkená goríyo no lage. Ín video niyala diyé de halla hoór né? Zune ARSA re zane male support goré, ítaralla diyé de. Tuáñra video inor mazé golot dóribolla tuáñralla diyé de no. Te eddúr óile tuáñra buzí faijjó bóli acá gorómor, ar no hoiyúm. Te abar Olu Bandor corom torom félai di, military Telegramottú foto, mora foto, military asé, Narinjarare ARSAlla bóli zuab diyé de. No besinnalla zuab diyé de no. Hóde ARSA ye hár thaimor mazé Mog bagire maille mottor pablik maros bóli hoór. Sobut dá hoós, pablik ókkolore aní aní. Muúntu yad asé, iín ki mora, iín ki Mog bagi mora, náki pablik mora? Ítara maijjíl de Mog bagir dere sola mora iín, iín dá asé cóoror mazé. Iín honó Arkanor murar mazé no. No besinna zaillar diyat, ódde lal diyat, Bangladecór kemot. Hotá buzís cúndor gorí. Ziyán statement lekíyore social media duñror, ARSA re dalali goror, no besinna eilla maijjé de bóli hoi, ar no besinnar fidali dóijjos. Asóle córom sára de tui begairot beháiya de Olu Bandor. Yar age ARSAr fidali dóijjili, baade ARSOr fidali dóijjili, yar no besinnar fidali dóros. Ín nattok hoin de fare de. Yar nattok hoin hódiba hoilla de zanos. Háram no hoiyúm. Golot ói zaiboi. Toi dusára nombor mazé arekkán asé, Narinjaror mazé post tuli ainné. Kilif aziya lamba ói zaiboi né, mor bái, en golot óile maf gorí diba. Hóde Arkanor mazé Bangladecór ekta hattút asé ehón. Bangladecór hókumote border guard fulic ókkol de asé, sek ókkol de asé, barái diyé. En hoór Narinjare lekédde. Toi yíanor mazé lekédde, militarir torfóttu lekédde, hín buzíballa hoó foredde. Añárattú zuab diya no foré, militari ar Rohingya koumor dalali gorédde, yían cúndor gorí soó goi. Kiyólla yían báfi soó goi. Baade faille thaniyóre militarir giya de, éilla hoiyóre yían buzái diyo. Yían cíñai di tuáñrare. Toi militari lekédde, hóde Busidong, Mondu, Rasidong, inor mazé hun tíya garani horman Mog bagire maredde, gulir abas ókkol Bangladecór mazé ozirani fúnedde tolla buli Bangladecót asé bordarore giya gorí aijjé de. Tuáñra dai ikká dagi no farossón. Toi bad baki ar hodin onorar muntú foto toto loi diyo ma. Ín de asé Indiyar bordaror hañsar mazé duniyaire hodin felin daháibolla Cang koumore de asé modot gorér. En hoibolla Mog bagir nemere muúntu dóri, dhoóñr dhoóñr ofisar ókkol dóri dóri ore, gas gusola ín loi ore de asé ítarare modot sodot gorér, gostor bandí de nilla hoiyóre lamba tal tal gorí lekíya. Te ar bad baki yián to ekkán video tuillám onorar muntú gura mikká. Zodi gairot táile ARSAr uore daháiba de no, gairot táile FIR uore daháiba de no, gairot táile tuáñrar maa boinain Bangladecót hoó, Nepalot hoó, Sri Lankat hoó, Malaysiat hoó, Thailandot hoó, Indonesiat hoó, zaga bo zagat hondilla hondilla gorí tuáñrar koumore tuadde. Tuáñrar koumore de asé dakedde modot goríbolla, basaibólla, ek goros faní dibolla. Endilla ekkán video tuillám, ze zagar óibo goi, endilla ya hálot añára Rohingya maa boinain ókkolor, murubbi ókkolor, fuain sáindor. Te aziya thaim ibár mazé udda, Arkanor mazé Mog koum zibá niki hágura húnda beng háito de koum accíl, ibáye aziya añárar koumoré zulum gorí gorí Arkanot táito no de, dura dura niyala di féler. Tuáñra ducmon ókkole yó Ruáingga koumor hók no sódde úne yó statement leki leki duniyaré zanor, tuáñra yó dekór. Toi thaim ibár mazé aziya tuáñra ki gorór? Ek báiyore ek báiye attack gorór, ek party ek partyre attack gorór. Tuáñrar ham óilde iín, tuáñrar maa boinaindor hálot hondilla de yián saibólla, ekkán tuáñrar muúntu nomuna hísabe diyóm diya. Buzí faijjó né? Toi dua goijjó, faille beci beci gorí gail diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.